I despues di bastante luna di antisipashon, proseso di destaho públiko ku a robes a tene destaho públiko di nobo yega na un desaroyador nobo. Awor ta asina leu ku mañan e trabounan di konstrukshon di e parkeerplaats solar na aeropuerto ta kuminsá. E trabou kompleto lo tuma seis luna di di tempu pa keda kla, pero e promé fase aki lo terminá na febrüari próksimo. Den e fase lo muda tur e trahadornan di aeropuerto pa un otro parti, unda nan lo mester stashoná nan outo temporalmente. Mientras tanto lo kuminsá ku konstrukshon i lo tin espasio limitá pa stashoná. Pero ku e konvikshon ku e ora e trabounan keda kla ku Aruba lo tin e parkeerplaats solar mas grandi den Karibe. Pero pa e promé fase aki, awor aki mes nos ta pará riba e área unda ku esaki ta un área ku a wòrdu kreá spesialmente temporario pa asina esnan ku ta traha na aeropuerto ku tin e badge pa por drenta e staff parking manera nos ta yam'ele. Lo mester bin parker den e área aki entrante mañan djaweps, 21 di novèmber. Tin dos opshon, o sea na e entrada normal. Pa esaki nos ta atrobe pone énfasis ta pa esnan ku ta traha na aeropuerto i tin e karchi di parker na aeropuerto. Tin dos entrada ku ta bai tin, tin e entrada normal, pero e kantidat di lugá pa parker lo ta uno hopi mínimo kompará ku loke ta kustumá kuné. Pa e motibu a traha e área speshal aki unda ku e bùsnan normalmente ta parker. E área aki lo bira disponibel pa tur esnan ku ta traha na aeropuerto i tin e karchi aki di parker. I na mes momento e busnan ku tabata para akinan lo bai para un tiki mas pa nort, schuin tegenover di e kaminda ku ta pasa pa bo por bai brandweer for di aeropuerto. Akinan ta unda e busnan lo bai parkeer. Dus tur esaki ta pa e temporada aki te ku februari ku ta e prome fase i ta pa e motibu ei tambe nos mester trese informashon aki pa tur e empleadonan esnan ku ta traha na aeropuerto por ta na altura di dje tambe. E intencion ta cu e cantidad di coriente cu e panelnan solar lo produci lo bay bek riba e red di distribucion di Elmar, pa cual algun cas lo por conta cu coriente produci for di energia di solo. E ta un forma tambe pa Aruba demostra na mundo henter cu nos ta haciendo nos parti pa depende menos posibel di comustibel pa produci coriente y di kier ta un ehempel den e region pa cu uzo di energia alternativo. Awor aki den e situacion temporario no ta asfalta mesun cos cu e tabata den e parking lot mes mes. E ta un distancia un tiki mas leu pa bo por cana pa bo bay oficina. Dus esaki ta algun di e inconveniencianan cu tin cu e situacion temporario cu lo dura te cu februari. Dus p'esey nos ta trece e informacion padilanti y pidi comprension tambe ya cu na final ora cu e proyecto keda finalisa, Full e area lo ta cubri cu e solar panelnan aki, dus brindando un shade pa bo auto tambe, pero pa nos por logra esaki nos mester di e tempo aki pa por construi den e varios fasenan di e construccion cu ta bay tuma lugar. Awor aki nos ta bay inicia cu e prome parti y p'e motibenan tambe ora nos ta para akinan. Ta pidi spesialmente empleadonan di aeropuerto pa tene kuenta ku e kambio aki ku ta inisiá mañan. Tambe ta pidi tur otro usuario di nos aeropuerto pa ta mas alerta pa kambionan den e struktura di parkeo, tambe pa busnan i taksinan ku ta drenta na vigor desde mañan te ku febrüari ora e trabounan keda kla por kompleto.